Hawideri, un txidas widut dosatz. Okay, oder besser gesagt, txidas dosatz zum neihen Let's Play, un zwar zu Ark. Leider noch net nei Aberration. Leider nur das normale Ark jetzt. Ich hab mir jetzt für das ganz normale, ich glaub, nur für The Island, das, glaub ich, das allererste gewesen, was es gegeben hat. Also ich hab mich jetzt einfach dafür entschieden, ist ja wurscht. Aber irgendwann werden wir wahrscheinlich dann in einer anderen Staffel oder halt während der Staffel halt dann einfach umswitchen oder halt dann erst in der nächsten Staffel. Aber ist ja egal. Wir werden jetzt einfach mal einen neuen Überlebenden erstellen. Ja, was ist denn da los? Kann man das auch? Ja. Ein bissel. Tun wir mal da Haarfarbe. Ja, wo ist denn da? Gibt da irgendwo eine gescheite Farbe? Weiß, schwarz. So macht man, genau. So, Augenfarbe. Was ist denn los? Irgendwie das Gefühl, dass du die ganze Augen, das machen wir einfach mal so blau. Körpergröße, Kopfgröße, denk ich mir grad schon. Machen wir mal so. Obere Gesichtsgröße, aber lassen wir mal so. Untere, das hat schon ein bissel passt. Kopfbreite. Wenn ich jetzt bleib halt mal stehen, der Zipfelklatscher da. Echt. Mei, das ist so blöd zum Einstellen. Machen wir mal so, Höhe. Kopftiefe, das ist, glaub ich, das, was ich so nicht sehe. So, Kopftiefe. Machen wir so. Ich hätt mal ein bissel einen normaleren Typen machen. Hoff, dass es ein bissel hinhaut. Ich glaub, dass es ein bissel lustiger dann ausschaut. Halslänge. Mal so mittelmäßig. So, Brust. Mal ein bissel eine. Schultern. Ein bissel eine da. Hüfte. Ein bissel so. Rumpfbreite. Rumpfhöhe. Mal so. Rumpftiefe. Rumpftiefe. Schaut bis jetzt eigentlich ziemlich normal aus, gell? Bloß die Arme, die passen halt einfach überhaupt nicht dazu. Arme. So. Unterarm. Na, wart mal, Oberarm als erst. Doch, mal so einen mickrigen Heini machen wir jetzt mal. Einmal ein bissel so. Unterarm. So, Armlänge. Ein bissel weiter, Hände. Ein bissel kleiner. Okay, der hat ein bissel Gurgler. Armlänge können wir ein bissel so machen. Unterarm. Mal ein bissel so. Oberarm noch ein bissel dazu. Ja, das Ganze ist besser. Jetzt passen bloß die Füße nicht. Beinlänge, so. Wahrscheinlich sind wir jetzt übelst klar. Macht man einfach mal so, dann macht man halt so ein bissel. Müssen wir halt noch Brust ein bissel. Zum Hals, das passt mir auch nicht so ganz. Bein, Oberschenkel. So, Unterschenkel. Fuß. Wart. Und Beinlänge müssen wir schon ein bissel. Das schaut so fast schon ganz gut aus. Kopf, da müssen wir bloß noch schauen. Halslänge. Schultern, Schultern. Die haben wir ganz eine Brust. Schaut echt ganz gut aus, oder net? Ich find schon. So, lasst ma. So. Den wieder umbenennen. Boarischer Bua. Genau, so macht ma's. 17,1 bleiben wir. Hey, da haben wir schon wieder 100 Jahre verdorben. So. Dieser Stadt löscht deinen jetzigen Charakter, möchtest du weiter annehmen? Der wird ganz anders ausschauen. Bin mal gespannt. Schaut ziemlich normal jetzt aus, das find ich echt cool. Boah, schaut das schee aus. Ich hoff, dass man das so sieht. Aber ich glaub, ich muss die Maus unbedingt. Kann ich da die Maus umstellen? Wahrscheinlich nicht, gell? Empfindlichkeit rechts. Ah, okay. Ja, ein bisschen weiter. So, auf Anwenden. Fortsetzen. Boah, das wird immer schlimmer. So, die Maus ist so, was? Ich hoff, dass ich mich da druck. Ja, das ist ein bisschen zu langsam. Ja, okay, das muss schon hier und jetzt. So, wie war, ich glaub, I ist Inventar, oder? Jawohl. Boah, das ist langsam. Können wir schon, nein, können wir nicht, gell? Gut. Schaut voll Ding, bloß das Schulterverhältnis passt nicht so ganz. Ist wurscht jetzt. So bleiben wir jetzt. So, da jetzt mal sagen, wir müssen wahrscheinlich sowieso, können wir eigentlich irgendwas machen. Herstellung. Ah, okay. Holz, Stein, Stroh. Okay. Boah, das ist, puh. Ach, ich muss da wieder umstellen. So cool. Aber wir abbrechen. So. Wahrscheinlich hört man jetzt wieder im Hintergrund einen Bagger. Wie immer halt bei meinen Aufnahmen. Schauen wir mal. Fortsetzen. Oh ja, viel besser. Oh, da kriegen wir Stroh her, okay. Ja, komm. Ich weiß jetzt bloß noch nicht, ob wir das dann leiser machen müssen oder nicht, aber das sehen wir dann schon. Ist der gar schon, oder? Ach, der kriegt schon. Okay. Das war jetzt eigentlich bloß so ein Ding. Okay. Also mit E kann man so Sachen sammeln. Narcobeere, aha. Tintobeere, okay. Ich brauch Stein. Kann jetzt so, das ist kein Stein. Ich kann die sogar weghauen, krass. Ist da irgendwo, what? Oh, du Scheiße. Das ist einmal geil. Kann ich da irgendwas? Hab ich jetzt da schon Steine eingesammelt oder so? Ach cool, ich hab einen Stein eingesammelt. Aha, okay. Etwas. Einmal herstellen. Was ist das? Ah, das war eine Fackel, okay. Das kann jetzt. Okay. Hallo. Ah, jetzt kann ich da. Hey, du, das sieht toll aus. Jawohl, so muss das laufen, Alter, das ist geil. Hallo. Alter, ist der riesig. Das ist ein Riesentier. Renn mal weg. Hey, net mich umrennen. Net. Alter. Das is aa noch irgendwie so, ich weiß halt net, was da jetzt irgendwie Bösartiges oder so. Weil ich das noch nie gespielt hab. Jetzt schauen wir mal. So. Immer en Punkt zum Vergeben, was das? Ah, Metall, okay. Fasern, das ist Stroh, Holz, Stein, Feuerstein, okay. Ich tät jetzt mal einfach pauschal Gewicht sagen. Ah, okay, wie viel hab ich? Acht hab ich. Dann jetzt einfach mal die Steinaxt nehmen und ein Lagerfeuer. Ach ja, wir spielen ja übrigens offline, weil ich einfach net von andere irgendwie gekillt werden möcht. Vorerst mal. Ich einfach mal das Spiel so ein bissel entdecken, weil ich war eigentlich noch nie. Tut der mir was? Ah. Genau, das mein ich. Was? Ah, ich mag net sterben. Lass mich. Ja, wahrscheinlich gleich sterben da herum. Oh, komm schon, ich mag net sterben. Boah. Boah. Alter. Du musst wirklich vor allem schauen. Ist das ein Scheiß. Das ist echt blöd grad. Boah, da sin echt viel Viecher schon. Wie soll ich denn das überleben? So, jetzt einfach mal sagen. Mal einfach ein bissel weiter abbauen da. Ja, Level, die fallen ja eina wie sonst was. Die haben einfach mal da die ganzen Bäume da weg, oder was das sein soll. An das Gewackle, da muss ich erst mal noch gewöhnen irgendwie. Der schaut lieb aus, der da hinten. Ich hoff, dass der lieb is. Also zum Beispiel wieder lieb, Ding dazu gekriegt. Und da ich sagen, Resistenz, aha. Vielleicht eigentlich gar nicht so blöd. Oder, ja, wo geht's nochmal auf Gewicht? Gut, um dich hydriert zu halten, verliert aber langsam das Wasser, okay. Sowas. Dann haben wir mal sieben. Das und das machen wir mal. Kann ich dann da kann ich wieder umschalten, okay. Können wir das schon machen? Was? Du brauchst 50. Okay, da müssen wir Fasern sammeln noch. Okay, da hab ich keine Fasern gekriegt. Hallo, ich brauch Fasern. Ah, doch, jetzt krieg ich Fasern. Ich hab's nicht gesehen. Ich glaub, ich kann schon. Jawohl, das kann man schon herstellen. Und das müssen wir schon haben. Warum? Jawohl, das schaut gut aus. Viel besser aus, wie wenn wir nix so hätten. Jetzt schaut's gut aus. Jetzt schauen wir aus wie so ein normaler Mensch. Irgendwie. Schwimmt der grad wirklich durchs Wasser? Wie geil. Oder geht der da durch? Des gfallt ma schon. Des is einfach so schee do, so Ding, bist du lieb? Tust du mir was? Wilder weiblicher Parasaurus. Also Parasaur. Ach, wie schön. Du heerst di awwer lieb, oh. Du bist a lieb. Was tut denn do so? Ich glaab, des is do owwe im Wald. Oh, was is denn des? Nein, ich hab en Parasaurus-Kacke net aufsammeln kenne. Scheiße. So, jetzt muss ich mol kurz woanders hinsitzen. Boah, Alter, es sin schon 10 Minuten vergange, seit ma angefange haben. Alter. Oh, do is ja noch einer. Hallo. Bist du vielleicht männlich? Na, schad. Hast du schon gekackt? Ich glaab aa net. Wart mol, kenne ma net schon so, na, die kenne ma aa mache. Okay. So, dann mache ma gleich noch. Also ich weiß ja noch net, doch, ich weiß schon e bissel, wie ma die zähmt, awwer net ganz genau. Die sin net so ganz verstanden. Ach ja, ma kann, ah, scheiße. Die kann ich so aa mache. Na, kann ich net, scheiße. Dann ma des auf drei. Dann ma do wieder rausgehe und dann ma, ah, ich kann bloß so. Also wenn ma schauen, kann ma des irgendwie ausschalten, dass ma sie net, dass die Bewegung, Ding, Grafik, bla bla bla, Auflösung, Sichtweite, Kantenglättung, Nachbearbeitung, Umgebungsschatten, Himmelsqualität, bla bla bla. Einfache Charakter, Stadt, what the fuck? Mein ganz Haus vibriert grad. Also wenn ma des jetzt hört, tut's mir echt leid. Körnung, Bewegungsunschärfe, die ma mol des weg. Den weg e bissel. Bis jetzt was ändert. Na, ändert nix. Awwer des lasse ma jetzt einfach mol. Gut. Ah, okay, so kriegen ma auf alle Fälle Holz. Und bei mir hat's grad irgendwie 5000 Grad drinnen. Ich weiß zwar net warum. Awwer muss ich halt do doch mol aufmache. Gut. Gut, gut, gut. Was is denn do schon wieder los? So. Geht schon, den ma wieder weg. Ja, e bissel sammeln. Immer schon, ach, immer schon wieder. Oha, bin überladen, okay. Hallo. So einen hätt ich gern. Du schaust awwer lieb. Erinnert mich irgendwie an Star Wars. An die Oner do. So, gehn ma mol auf, ja, okay, Nahrung jetzt net. Gehn ma immer noch auf Gewicht. Dann kenne ma wieder mehr tragen. Oh, jetzt kenne ma schon des mache. Interessant. Wie viel haben ma? Neun. Ja, braucht ma des, braucht ma des, braucht ma des, des. Kiste net. Ah, des darf ma. Awwer ich glaab, wenn ma sammeln, kriegen ma sowieso dazu. Also mache ma erst mol des. Dann werden ma mol ins Inventar wieder umgehe. Herstellung is jetzt gscheit eininstelle, weil ich wieder irgendwie do sitz. Müssen ma uns langsam mol um Essen kümmern. Weiß net, ob ma den do schaffen, des weiß ich net. Wie viel kenne ma do mache? Vier kann ma do mache. Okay. Dann ma mol eins, zwei, drei, vier mache. Und dann, okay, Inventar. Is des jetzt wieder ins Inventar oder net? Na. Lass ma den mol des mache e bissel. Mol schauen. Jetzt muss ma kurz oben. Ah, okay. So funktioniert des also. Kann ma des so irgendwie dran? Ah, okay, ah, okay, des dreht sich mit mir. Aha. Was is denn los? Jetzt vibriert schon wieder mein ganzes Haus. Ah, so war des jetzt. Ah, okay. Wow. Noch net schon. Krass. Ich tät jetzt halt einfach do mol erst die Ding so herbauen. Dass ma so a bissel, gehn ma da. Geht das? Ja. Wieso gehst du da net? Oh na. Magst du jetzt net, oder was? Hallo? Hä? Da gangen's oder was? Aber da? Hä? Wieso geht das denn da net? Ach, das geht net. Ei. Ja, das is natürlich blöd. Hätt ich's mal eher gewusst. Dann hätt ich's net herda. Verdammt. Okay, so, okay. Okay. Ja, da kann ich jetzt nix mache, das müsse ma anders mache. Dann, Ding. Müsse ma halt a bissel mehr sammeln da. Oh, jetzt kann ich gar nimmer gehn. Wieso hab ich denn Holz dabei? Oh. Den ma mal fallen lassen. Fallen lassen. Das den ma aa mal fallen lassen. Das braucht ma falls ma net, das aa. Das kenne ma aa fallen lassen. Das is Konsumgut, bla bla bla. Lecker. Den ma mal auf das, weil so kriegen ma, glaub ich, das, was ma brauchen. Oder? Ja. So kriegen ma das. Hallo, Bäume? Oh, wenn ich so weit weggeh von denen. Möcht da eigentlich gar net einer. Und schon wieder Level. Also eindeutig, das is eindeutig doch, oder net? Ah, wo is mei Kacke? Hä? Seh ich net. Ich seh's net. Is ja wurscht. Kann ma den wegmachen? Mache ma den mal weg grad. Komm schon. Was? Hallo. Huch. Was is denn da drüben jetzt? Ja, was druckt denn ich schon wieder? Kann ich das irgendwie reparieren? Boah, is das klar. Okay, E, also E herstellen und E, also dann aa reparieren. Okay. Kann ich da jetzt, oder? Mir is heiß, mir is, glaub ich, immer heiß. Ah, jetzt is er weggegangen. So, dann kenne ma da mal hersetzen. Hey, der hupft ja ganz schön rasant da. Wie schaut denn das überhaupt aus? Okay, wow. Schaut aa mal verrückt aus. Ach, der muss dann werfen. Okay, wenn ma dann druckt, dann wieder immer mehr. Ja, kann ich das irgendwie. Ah, okay, der nimmt's einfach wieder auf. Ich hab gemeint, der nimmt's nimmer auf dann. Oder hab ma irgend so ein Viech, wo ma ein bissel killen kannten. Das, wo ma erschaffen. Ah, der Fisch schaut ganz gut aus. So, den mache ma mal. Ich weiß jetzt net, wie das funktioniert. Ah, roher Fisch. Ah, okay, da geht net viel raus. Kann ich da. Ah, okay. Er hat schon getrunken. Was is denn da jetzt los? Frage is, ob der halt dann aa immer so is, das Typ Viech da. Also der Flubosaurus da, oder wie, wo hab ich eigentlich mei Zeig higschmissen? Was des war, ne? Ach, ich glaub, das is despawned, oder? Das war jetzt natürlich net so cool. Scheiße. Ich glaub, das hab ich übersehn, oder? Oder liegt das nur weiter herum? Hallo? Wo hab ich das higschmissen? Ja, okay, das is weg, dann dun mer einfach so. Ach, mir haben, glaub ich, do abbaut, oder? Dann e bissel laufen. Tut aa mol ganz gut für die. Ja, jetzt sin mer schon bei 25 Minuten. Dun mer mol Nahrung machen. Ah, okay, das haben mer schon gemacht. Wie viel haben mer? Acht haben mer. Acht, acht, acht. Fionia. Okay, ich weiß zwar net, was das. Ja, was hat da grad mei Stuhl so komisch do? Ich glaub schon. Weiß net, was das is. Das kann vielleicht so einer sein. Das schaut aus wie so ein Kochtopf. Okay. Ja. Ja, das sieht sowieso aus, als verwenden sie als Munition. Okay. Die mol freischalten. Für zwei haben mer eh nix, gell? Genau, dann machen mer uns mol ein Lagerfeuer, wenn's geht. Was braucht mer? Was? Stein braucht mer da noch. Okay. Kriegen mer so mehr Stein. Okay, so kriegen mer mehr Stein. Dann wissen mer das aa schon mol. Herstellung. Ah, so war das. Uah, das is so komisch. Das is gewöhnungsbedürftig erstmal. Aber das kriegen mer schon hin. Den machen mer kurz da runter. SC 5. Mach ich da so hin. Weh, das verbrennt mir jetzt mein Bogen. Okay, so. Was muss ich da wahrscheinlich? Okay, muss ein Brennstoff wie Holz oder Stroh nehmen, um ein Feuer zu entzünden. Damit wird rohe Nahrung gekocht. Einfach mal eine da. Ah, okay, T is übertragen. Haben wir noch irgendwas? Net, gell? Gut. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was machen wir da jetzt? Das is Dodo. Kann ich den irgendwie? Ah, okay, so muss ich jetzt Inventar öffnen. Das Essen von roher Nahrung stillt zwar den Hunger, aber es ist ungesund für den Menschen. Okay. Ja, ich weiß net, ob das jetzt hinhaut oder net. War mal interessant zu wissen. Ah, okay, jetzt. Ah, gekochter Fisch. T und dann E. Oh, das wird lang dauern, bis wir da voll haben. So. Da gehen wir schon, was brauchen wir, die Steinschleuder? Steinschleuder, was braucht man da dafür? Fasern, Holz, Leder. Leder. Oh, da muss ich wahrscheinlich eins umbringen. Is da vielleicht nur ein Dodo? Okay, es brennt auf alle Fälle schon mal mein Zeig um. Okay. Können wir auf alle Fälle schon mal die Steinschleuder von dem her machen. Dann braucht man noch ein bissel Holz. Aber das läuft ja schon wie geschmiert. So. Also, falls man schon merkt, heute ein bissel Sonderfolge, weil wir halt wieder Neustart haben von Ding, vom Spiel. Da mach ich immer ein bissel länger, weil sonst, wo is jetzt unser Ding? Hallo? Hä? Ach, da. Das schaut so weit oben aus von da aus, aber das is eigentlich gar net so weit oben. Okay, den mal übertragen. Schwergewicht. Schauen wir mal. Herstellung. Könne mer jetzt immer noch net. Was fehlt jetzt noch? Fasern. Ja, die könne mer do gleich. Nemme mer mal das weg. Was ist das? Stein am Boden. Interessant. Ich brauch so en Busch. Do is, was is lustig, do is normal. Beim anderen is mer gleich so heiß. Hä? Oder das, was ich brauch. Jetzt so. Okay. Inventar öffnen. Haben wir das mal um. Das war, glaub ich, das letzte, gell? Übertragen. Was ist das? Tintobeeren. Aha, wir haben auch noch nix gesammelt gehabt. Ach, Mais, ach, die haben wir jetzt alle schon so gesammelt. Oh. Ah, jetzt geht Essen auf ein bissel. Braucht man noch was zum Trinken mal. Braucht man irgendwas, das wo Farbe, bla. Das Leck kann zuerst Farbe genutzt werden, das kann gegessen werden. Nahrung und Ausdauer wieder aufzunehmen und Benommenheit zu verlieren, aber du wirst dabei durstig. Ah, okay. Was hat der? Ba, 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 ba. Die Schmeckpilz kann für Schwarz benutzt werden. Okay. Ja, den machen wir das mit um und das Fleisch, das kochen wir jetzt einfach mal. 4 von 3, ja. Was? Jetzt muss ich da fast mal umgehen, gell, noch. Da schauen wir jetzt noch kurz um und dann die Folge wird ja übelst viel Ding haben. 3. Wie schaut's damit aus? Der da, der greift uns an, das weiß ich jetzt schon. Die Fische, die greifen uns nicht an, aber das Viech da. Wo ist der? Was tust du da? Ha! Hä? Ist das jetzt weg oder was? Jetzt bin ich extra umgegangen und jetzt ist es weg. Jetzt bin ich schon ein bissel verarschen, oder? Jetzt bin ich extra umgegangen. Jetzt ist das nimmer da. Ja, toll. Sagst mir du, für was ich jetzt umgegangen bin? Ist da vielleicht der Dodo oder so? Oh, Hilfe! Okay, wir sterben. GG. Bin gleich mal in der ersten Folge verreckt, weil ich wieder zu gierig war. Ah, machen wir jetzt gleich mal noch einen Respawn und dann. Mei, wenn wir wieder da herum. Also, wenn wir voll wieder an der gleichen Stelle. Ist das Viech immer noch da. Fuck, das ist immer noch da. Das ist natürlich scheiße. Ich muss mein Zeig looten. Ja, eh klar. Danke. Kimm schon, hey. Wieso ist denn da ein fucking Brontosaurus, hey? Kimm schon. Verdammt, hey. Jetzt stirb ich instant. Ja, toll. Müssen mer mal widder weglucken jetzt. Ja, super. Scheiß da, hey. Dän mer jetzt da, dän mer mal. Na. Ja, mal nur Gewicht nochmal. Geht das? Ja, fick dich doch, du Scheißding. Fick dich doch. Echt, das is so behindert. Oh, hey. Ich steh so an die. Jetzt krieg ich wahrscheinlich mei anders Zeig nimmer. Ich sag's eich. Jetzt wird das andere Zeig nimmer da sei. Das hab ich vorher grad verloren, oder? Ja, und das Zeig is jetzt weg, okay? Ja. Eh klar. Verdammt. Scheiß Viecher da, hey. Schauen mer einfach, dass mer schnell nochmal kommen und dann. Ich weiß nicht mehr, wie mer speichert oder so. Komm schon, komm schon. Mach mal das Feuer aus. Das hat er nicht. Was ist das? Mein Gott, ey. Kann ich mir den, was brauch ich dafür? Fasern. Fasern und Leder. Is ja wieder klar. So, was ich jetzt alles nimmer hab. Kann mer das ja irgendwie nicht, gell? Ja, super. Das andere is jetzt weg. Wieder ganz super jetzt. Ja, dann mach ich da jetzt halt erstmal Aufnahmepause bis übermorgen. Also kommt immer Dienstag, Donnerstags mit Minecraft abwechselnd. Also schön, wenn's einerschaut, schön, dass da wart. Lasst ein Like da, lasst ein Kommi da, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Und dann bis Donnerstag oder bis morgen bei Minecraft. Also, hawwe die Ehre.